الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى وعلى آله وصحبه أهل التقى والوفا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي ورسول بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون فقال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى في آيات الأخرى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أيها الإخوة rahimani wa rahimakumullah, jamaah salat Jumat yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita senantiasa mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas berbagai limpahan nikmat dan karunia yang masih dan terus Allah berikan kepada setiap diri kita masing-masing. Di antara nikmat itu yaitu iman dan Islam, sehat dan sempat, sehingga dengan mudahnya kita menghadiri panggilan Allah melalui suara muazzin untuk hadir ke masjid yang mulia ini, untuk hadir di hari yang mulia ini, dan hadir di tempat yang mulia ini dalam rangka menunaikan bagian dari kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam mari kita haturkan keharibaan junjungan Nabi besar Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Semoga kita semuanya tergolong sebagai umat baginda Rasulullah dan kelak mendapatkan syafaat serta pertolongan beliau di yaumil qiyamah nantinya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, senantiasa khatib setiap Jumatnya mengingatkan, mengajak dan berwasiat kepada seluruh jamaah yang hadir untuk marilah senantiasa kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan wasiat takwa ini menjadi rukun dalam setiap khutbah Jumat.
yang apabila ini ditinggalkan oleh seorang khatib, maka tidak sah khutbah Jumat yang disampaikan oleh khatib tersebut. Sebagaimana para ulama mendefinisikan takwa itu sendiri adalah, sebagaimana para ulama mengartikan takwa itu sendiri adalah imtithalu awamirillahi wajtinabun nawahi sirran wa alaniyatan zahiran wa batinan, yaitu melaksanakan segala perintah Allah dan menjauhi segala larangan-larangannya, baik itu dalam keadaan sunyi atau sepi maupun dalam keadaan ramai, lahir dan juga batin. Oleh karena itulah, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mari kita bersama-sama untuk menguatkan komitmen untuk meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan takwa ini juga yang menjadi pembeda bagi orang yang dimuliakan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Orang yang bertakwa, maka dia akan mendapatkan prioritas kemuliaan dari sisi Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang terdapat di dalam Al-Qur'an surah Al-Hujurat di ayat yang ke-13, inna akramakum indallahi atqakum, sesungguhnya yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang paling bertakwa. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dalam hidup dan beraktivitas kita harus senantiasa mengawalinya, memulainya karena Allah Subhanahu wa taala, bersyukur dan memuji Allah Subhanahu wa taala, serta ingat bahwa kita semuanya akan pulang, bahwa kita semuanya akan kembali ke hadirat Allah saat hari kiamat kelak. Oleh karena itulah kita tingkatkan ibadah, berharap mendapatkan jalan yang lurus supaya kembali mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala, seperti yang digambarkan di dalam Quran surah Al-Fatihah. Untuk itulah hadirin jamaah, mari kita mulai dengan meyakini isi-isi Al-Quran, mengamalkannya, mempraktikkannya di dalam ibadah seperti salat, seperti zakat, seperti Al-Quran, puasa, dan berorientasi kepada akhirat. Maka jangan pernah kita dalam hidup di dunia yang sementara ini, jangan pernah kita seperti Fir'aun yang kehidupannya berbuat banyak kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan juga sampai kita seperti umat Nabi Musa yang sulit untuk diatur. Dan jangan seperti kalangan kaum Yahudi yang kadang-kadang mereka ingin menang sendiri. Kita harus meneladani dari sejak Nabi Ibrahim alaihi salam yang mendidik Ismail putranya. Kita harus meneladani Nabi Ibrahim yang mendidik Nabi Ismail alaihi salam untuk meninggikan bangunan Ka'bah, berdoa dalam kebaikan. Begitu pula seperti Nabi Yakub dan Nabi Ayub yang bahkan mereka mengajak keluarganya, mengajak istrinya, mengajak seluruh keluarganya untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai semua kita tiba masanya nanti akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita semua akan dihisab dan diperhitungkan masing-masing, dan semuanya akan dipertanggungjawabkan seperti apa yang telah kita kerjakan selama hidup kita di dunia yang sementara ini. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tus'aluna amma kanu ya'malun.
Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, mudah-mudahan di sisa usia kita, di sisa umur kita saat ini dalam menjalani hidup di dunia ini, kita mampu menjadikan akhirat sebagai orientasi kita, menjadikan akhirat sebagai prioritas kita dengan mengedepankan amaliyah-amaliyah, dengan mengedepankan segala aspek yang mencakup amal soleh kita untuk kita bawa pulang ke kampung akhirat kita nanti, sehingga kita kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan amalan yang cukup untuk dihitungkan, dengan amalan yang cukup untuk mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa ta'ala, untuk masuk ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian khutbah Jumat yang singkat pada pertemuan kita yang mulia ini. Mudah-mudahan apa yang khatib sampaikan ada hikmah dan manfaat, terutama untuk pribadi khatib yang menyampaikan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbalallahu minna wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul 'alim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulillahil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh المبعوث رحمة للعالمين الذي لا نبي ورسول بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. فقال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين ومجاهدين في فلسطين وفي غزة وفي سوريا وفي العراق وفي يمن وفي كل الزمان وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصرنا على القوم الظالمين وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم المنافقين. اللهم ادفع عنا الغلا والبلاء والوباء والزنا والربا والفحشاء والمنكر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين.
عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم واسأله من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تسمعون أقيم الصلاة